everybody. This na my beautiful customer o. See as hair long, the hair dey drip. She come store, come wash her hair o with our Oriflame ogbonge product. You go see the product, see the hair, you see as everything make sense. This na when I dey apply the hair shampoo for the hair. With small shampoo like this, e go full. Oriflame product na ogbonge. You see how the hair be. This one na the conditioner. Na small small you use am. This one na the leave-in conditioner.